Baparushe bafo bakonka Yesu ne. Bukalenga bwa mvide mukulu ne bufika di bakai. Yesu kubanda munene. Bukalenga bwa mvide mukulu kabwene bufika mushindu ni bantu mwakubu mwane bimpato. Muntu kakwambane bujava na nsheni bujikwaka. Numenya mune bukalenga bwa mvide mukulu bukadi munkachi mwenu. Ke Yesu kwambila balongi bendene. Chikondo ne chifika chino ajinga kumane jimoja kuma tukwa mwana wa muntu kajikanu wakuji mwana to neba nuambile ne yeye wawa na nshene nyeye kajikanu nyeme nyiku wakuya kumwana to bakumbene jitu kujeni mwana wa muntu nafik bumuji mukenya wamvula upenye mujulu ujikenkeshe jonsu musangu kaji mwana wa muntu jina bwakujanza kukenga bikoni bantu ba muchikondo ekini bamube bifwa byenzeka muchikondo cha Noa ne byenzeka muchikondo chini mwana wa muntu ufika bantu bavubaja banwa baselangana ne kujibe jibwa no mubwela mubwa kemvula wachi buvukuloka kuba butula bo ne byenzeka muchikondo cha Lot bantu bavubaja banwa basumbisha bintu bakuna bibakanzu kajiditu kujivwa lota mupatuka muchimenga cha Sodom kafya ne mfwanda bifo biloka bibutula bantu bose na kujitu kujidi mwana wa muntu mwenekani byenzeka momo jitu kwaji muntu kumusonga wanzubu kena na bwakuturuka bwakwambula bintu byende bili munsi buto muntu mubujimi kena na bwakupingana kwenda to fulukayi mukaji wa Lota muntu uli musokusungira moyiwe na ushibisha kadi washibisha moyiwe na usugi jinu shajikilene bufu kwabu kubantu babili bikana balala mwabu neba yene umwa bashiyamu kwa kubakaji babili bikana batwanteta mu kinu cyafa mwa neba yene umwa bashiyamu kwa kubaluma babili bikana bajima mu bujimi neba yene umwa bashiyamu kwa Ke balongi kumukonkane. Mfumu malwane enzekele mwabakai Yesu kwanda munene. Bajichitalu ke bajinyunyi ya mikanku idisangishila